Muy bien, seguiremos con la explicación. Hemos dicho que ya teníamos todas las válvulas quitadas, todas las guías quitadas y limpio ya la culata, lo más limpia posible. Pasamos al montaje. Ponemos las guías nuevas. Recomiendo dejar de una noche para otra las guías en el congelador para que el metal esté en su posición más contraída. Podéis meter la culata, tener cuidado con las temperaturas, puesto que es aluminio, pero hace muchos años lo que se hacía era hervir la culata, dejarla en agua caliente, para que la culata cogiera unos 50-60 grados aproximadamente. Con lo cual tenemos un aluminio dilatado y una guía contraída por el frío. Esto nos va a permitir que en escasos 2 minutos, como mucho, nos permita meter la guía con mayor facilidad. Muy bien. Metida la guía, vamos a tener que instalar, lógicamente, las válvulas nuevas. La válvula, cuando viene de fábrica, mira, hasta un pelo hay que quitar. Cuando viene de fábrica no tiene asiento, tiene el asiento de fábrica, pero no tiene asiento con respecto al asiento de la válvula. Con lo cual, lo que tenemos que proceder, una vez puestas las válvulas, es con pasta. Al ser en válvulas nuevas, usaremos pasta fina. Si estuviéramos haciendo una reparación sobre válvulas viejas, usaríamos primero una pasta gruesa, que es una grasa con producto metálico que nos va a pulir tanto el asiento como la válvula. En este caso las válvulas son nuevas y por eso usaremos una grasa de pasta fina, ¿vale? Normalmente esto viene en un kit, viene la gruesa y la fina, y te viene este tipo, como las flechas cuando uno es pequeño, de tirar la flecha, que es un bicho de esto, no me acuerdo cómo se llama. ¿Qué es lo que hacemos? Ponemos la pasta sobre la válvula, ¿ok? Y una vez puesta la pasta sobre la válvula, procedemos a darle fricción, cosa de que la válvula se asiente perfectamente en el asiento de válvula. Esto impide que haya escapes de aire, tanto en admisión como en escape, y que el motor funcione como un reloj. Muy bien. Ya tenemos asentada tanto las válvulas de admisión como las válvulas de escape, ¿ok? Entonces ahora procedemos al armado de la culata. Una cosa que no expliqué y que es importante es cómo quitamos las válvulas, ¿ok? Ya había dicho anteriormente que la válvula se compone de unas determinadas piezas, que sería arandela inferior, ¿ok? El retén, arandela es un poco más chica, más pequeña, que soporta el muelle pequeño para que no se mueva, y este es el muelle grande. Por encima tenemos el capilote, y cuando la válvula baja, en el capilote encontramos las dos medialunas que soportan la válvula, ¿ok? Bueno, yo, siguiendo uno de los manuales de Lada, me he fabricado un extractor de válvula. Podéis comprar uno, pero bueno, tampoco cuestan mucho, pero bueno, en este caso lo que he hecho yo es fabricarlo. Muy bien, ¿en qué consiste este extractor de válvula? Como nos queda liberado, puesto que hemos quitado todo, funciona de la siguiente manera.
tendríamos que quitar completamente el cabezal, pasarlo por el tornillo, por la arandela, nos quedaría en esta posición, y sobre el capilote de la válvula haríamos presión hacia abajo, soportándola, puesto que muchas veces se quedan pegadas, cosa de que la válvula se libere. En el momento de la liberación, si tenemos al lado un destornillador imanado que tenga imán, podemos quitar las medias lunas y nos quedaría la válvula libre. De esa manera ya podemos ir quitando todos los muelles, todas las piezas de la válvula. Para montar el retén de válvula es lo primero, perdón, no es lo primero que vamos a montar. Lo primero que vamos a poner, una vez puesta la guía, es la arandela que va debajo, puesto que el retén de válvula no pasa por esa arandela, ¿vale? Entonces lo ponemos primero. Luego pondríamos el retén de la válvula, y aquí contar que el retén de la válvula por el exterior es metálico, pero lo que es el mismo retén es de goma, con lo cual no lo podemos tocar. Teníamos un tubo que fue con el que quitamos la guía, que al estar apoyado sobre la válvula coge boquilla. Pues este mismo tubo nos servirá para apoyarnos sobre el retén de válvula y hacer fuerza hacia abajo. Cuesta un poco meterlo, ves como apenas yo lo he tocado y ya ha entrado algo, y de esa manera metemos hasta el tope los retenes de las válvulas. Muy bien. ¿Cómo asentamos una válvula? Quitamos con cuidado, después de poner los retenes, la válvula. Apoyamos bien uniformemente la grasa para asentar la válvula. No hay que usar mucha cantidad, simplemente que tenga uniformidad. Muy bien. Una vez hecho esto, procedemos a meter la válvula de nuevo en la guía, empujamos suavemente para abajo hasta llegar al asiento. Asentamos la válvula, procedemos a poner el chupete y vamos a asentar la válvula. Si las válvulas son nuevas y el asiento no está muy tocado, después de limpio y eso, no lleva mucho tiempo. ¿Ves cómo el sonido va cambiando? Y es un sonido más suave, quiere decir que ella va puliendo para poder asentarse. De vez en cuando soltar y girar un poco para que la válvula no esté siempre en el mismo sitio. Muy bien. Una vez asentada la válvula, quitamos la válvula para ver qué tal va el asiento. En este caso procedemos a limpiarla utilizando un poco de papel para poder ver cómo ha quedado el asiento de la válvula y si es parejo. Tenéis que tener en cuenta que como te va a dejar marca, vas a notar que siempre sea la misma distancia lo que ha hecho el asiento de la válvula, que no tenga, espera a ver, así es como se nota que el asiento siempre tiene 3 milímetros aproximadamente de apoyo en la válvula. Eso nos indica que el asiento con respecto a la válvula y con respecto a la guía está en perfecta alineación. Muy bien. Lo mismo ocurre en el asiento de la válvula. Este es el asiento. Y
procedemos a limpiar el asiento para ver que realmente no tenga ni picaduras, esté en perfecto estado. ¿Ok? Bueno, yo espero que se vea bien, pero se nota perfectamente, brilla todo parejo y no se ve ningún tipo de arañazo o picadura. Ya hemos explicado cómo asentar una válvula. Importante, yo una vez que ya he quitado la pasta, y para afinar mucho más la válvula, lo que hago ya sin pasta, con ese pequeño residuo que ha quedado de pasta, es volver de nuevo al chupete hasta que note yo, es como se oye muy suave, porque lo que estamos haciendo es prácticamente un pulido suave, suave, suave para que la válvula se acabe de asentar. Muy suave. Entonces, siempre lo que vamos a hacer es buscar que estés cómodo a la hora de poder moverlo, y prácticamente ya no hay ruido de roce en la válvula.